loiba phawbadang mityeng taminase maru oibadudi poloigi wafamduni hawai chana pambina matam chana mapung marai faraklaba matamda kupna takhairaga carbohydrate amasung protein gi chang yamna yawba akuppa joy mon lawba powder amagi masak only madumak besan haina khangnari India gi oina besan gi mathel aduki matik yame oning ba onba ngambagi magul laiba besan ne besan na ladu amuk ole athumbagi ahawba mathel barfi amuk ole besan na pakoura amuk ole besan na bora amuk ole makhal onba ngamba besan gi magul singthabada loiba naite amaromda besan na yaingang amasung sangom mapalga punna punsilaga maida tainaba face pack semduna taibada uring thungba amasung maida khamdekpa dak laiba phanli haibagi kanaba sing leiri oning ba onba ngamba besan gi magunne phana olabasu besan gi shaklon puba mathel lukoi hidak langthak ngaktune oning ba kaya olurbasu besan gi magul adumak mangdana yawi asumna vote ki matamda political party amadagi amada honglakpa amadagi amada onba hauna sane aduga party amata yawdragana independent oibasisu hauna sane khwaidagi luribadi besan ki carbohydrate amasung protein gi magun aduga mi dugi magi magundi fana masak hongduna su mangde masak mahau shaklon pumnamak semba ngambase mana leiru-riba environment tuki makha pole maramaduna ngasi gidi sobu miron mane ko namba kharane cha kharasine oning bade on mangamba besangi mathela siga lokat sabatari